ngahira saibe nyar pakilalaku na marmingguon dukon sudap-sudap sudiaka edde puji-pujian nata edde hone alai sia sudekor nahubigi korni sulagrasyon manam mantap ala ulang tahun na sida ke-26 ulang tahun madihamu Tuhan memberkati jelas yang sudah edda namarede anggo edda na utongam nasian pekalongan odo na niuluhon niya mang pandita siregar nang marjabita na sugot ay mulati madihamamang ng Rosian pekalongan alay na penuh penghayatan manorusi turoha memang punguan aman ni raw mangunod basa tung haci rohana tuawan non marahakur pa alayo nang lupa hamo anggona sosok turahaku eden yakan naomi odo ipe udok sotung digari yang halahonawan non angatong nga 12 nga pala mekkel hita satokit alay sumurong madiham wakamang pungwanama hakabibi rawamangun na marpesta parhehe untuk kulilik kita dang aktif di tengah-tengah ni gereja soholan akana umum na tapatupa di Bibel tayi 1674 hali matar surat ama 1674 jala ina holat 305 hali dong asing majuro pa rin na ina alenggo na ina 305 buasa hukuti pon hamwak kamang dong aku ama sarraw mangun ternyata di Bibil tahun daudo gumudang ubalga uluas peran kegiatan niya kaamasian ina daw pigali lipat noengon hampir 5 kali lipat lubi HP akatik kena perpudion gabe hirana terbalik go angkaon hira 705 matu ama 1674 matu tu ina dakuboto nang gabe do hoton perannya ka amau diambil alih akaina opetong go berak memangon alaina nekudok nang pe ternyata umet jumlah ni padohan ina di Bibil tahun kenyataan na nunga matsay sumurung nang akka peran ni ina ket partisipasi na ditongani huria termasuk kehadirata di bayani hamwak kadamang do dainang sumurung matwak kaamani huria tanah ngoparheheo di bagasa tikion tapaula majong sayang kaon marhite-hite akka parsidohoton akka parsitutuota lahu marhubas ditongani huria alayadong ko kebanggak ko na parpudot tupungan aman ni rawamangunon tiki lahu festival hudok tuamang hengki wajib pungan amar rawamangun do festival ni kurupane ay dang buwan no namangi bihama beno nandong sotung sojuara inna jadi do songonon dang pole dia ujuarane alai narikot dohot jala aktif gabe marhubas ditongani huria
Yang ko diutuh-utokku dang hubayakku ken halahon juara. Daladang hu pernipi-nipi honi. Ala ni sopi niaka pertikian. HP dapat nasida juara 2 se provinsi DKI Jakarta. Jadi urok na budari songonon. Gari holam ramiam-miam dope ham ngadapo juara 2. Apalagi mah lobi serius. Ima poster aku tuhan wakamang maghitip-hitip pesta parhehyo taon. Dari mergai totong na budari serong mahalangan ni perjati waringinan non. Hamuman non nadohot tu Papua tingkat nasional. Amin. Alaya sasauti dang buy hamu lupa opat implementasi ni amanah marsahala ditongani huria di bibil taon. Parzolo ama gabi uluan. Nabudo tong akai na gabi uluan. Alayang go di ular rumah tangga persaurani hokma amai gabi uluan. Jay molong sa naka amat taon tentara akai nang sotung doh tau menyo pistolay. Lo mahalahi menyopi sebagai uluan. Alaya ka ama betong di tonga-tonga ni huria betul-betul ma ama na maskulin. Unang gabi ama na agak feminim maju tadok rupanya. Asa hot ibana songon uluan. Paduahon implementasi amanah marsahala amai gabi ale-ale teman akrab tuana konna tuinata tu tetangga di sudeulaun nang didian gabi ale-ale alai di pesta parheheo sedarion lumu bimahamu gabi ale-ale di huria unang dau-dau hamusian huria takuboto sodde pe manghengkin wang alus pate kitwala nang tarida udah tiki pasti te parheheo munaon nanggo pala sada mobil ambulan hapataran ni parheheon asa dong nabuy pakyon ni huria mangurupi ruas na suadong sukup di bana gabe dihilala ingoton nama onsya nama don di huria lahu mangurupi huria implementasi na paupaton ama songon pangajari melotaingot zamita na piga-piga salpu di ulangan bidonomi ama itu berperan sebagai pengajari mengajar alaidang didokor di si how to teach not to be a teacher tapi yang disebut ialah how to educate menjadi educator yang baik. Ala guru sekolah minggu molo pangajar ribana molong setabi narota di nyon igung ngidak danahon donon nama apusi igung mi itu pengajar. He is a teacher. Tapi bila dia seorang educator dia akan memberikan tisu lap sayang yang kotor di hidung. Ima pangajari ditongani keluarga. Zalana paupaton gabi malim na marsahala. Asamulak peranon malim na marsahala sude ama ditonga-tongani huria. Bigamasan hamwak kamang
na memimpin pertanyaan keluarga di Jabu Muna. Adong na berani mertudu, ala yang gue mersugu ikut mertudu Muhammad tong. Dang boy sehali sadari minimal sehali seminggu malam minggu sebelum anak konai mertaldang berdalani dulu martanyang joyita inna rupani dungi lawi ma nasida mula okyat pesakak malam manggoy anak borong apalagi manggoy ina nama belu ngay nguton na naking martanyang gaw doho bapa di Jabu ujung gabi sudat sakap narwai diulahon ibana. Apalagi hari ini kebetulan tanggal 10 November hari pahlawan. Badungo matong akaman ni hurion pagi-pagi. Unang dungo siang-siang. Nanti kalau bangunnya siang maka akan menjadi pahlawan yang ada kodok hamu madohi dah. Hamunak kadamang doh dainang berita nauli nang ditrupuk taon tong marningot perani akan nama belu. Jadi mulut tatalingot jo amas tok kina sahehe alai ikodo dotong nangakai na hehe. Hamuak kainang Naomi ina nama belu sarpaton bukan sembarang janda. Dak songon janda na huboton lingo majurupani. Alai janda dari Sarfaton memiliki semangat juang yang tinggi. Coba bayangkan krisis pangan terjadi di Israel. Dungi marsuba-suba dulaw nina tanama beluon. Alai dang do ibana tumagom mahami mate dangin na. Alai do ibana udaw mana tong udah marsuba-suban. Tunga pala sisa pohulita kina mah adong di tanganna do sauti miak diguri-guri tapi dia mau bertahan sampai batas akhir kehidupannya. Dang pepogo sibana, dang dipagaris-garis sibana pugusonna. Dia punya harkat, dia punya martabat yang tinggi. Semiskin apapun dia tidak mau mengeksploitasi, menjual kemiskinannya untuk menarik simpati banyak orang. Tapi dia bertahan sampai akhir kehidupannya. Tadi dia pistel seorang janda juga. Ini lagi bintangnya janda juga minggu ini. Memberikan persembahannya 2 rimis. Padahal yang dia miliki kebetulan hanya 2 rimis. Maka Tuhan Yesus melihat ternyata Tuhan Yesus transparado pandanganna nak pisen na daw iba na hudul jongjong iberang ko hape muti persembahatay anon isan no kita na naman bay 100 rupiah manang namabahin 1,000 unang lupa ang iberang Tuhan tayo do kape iba na do Tuhan Yesus ubal gado pelehan ni ina na mabaluon sian akapeng itu ai dia ubalgana ala na mabalui mangalehon sian hahurangan na alayang wakana toropi mangaleon sian lobi-lobi na mulai hutanami hata lobi-lobi ampas doornyon ima lobi-lobi lapatan na dang masuk ito nga kiabyon lobi-lobi yon iban na mulong martamu siguro hana tiap hari ro martamu bajo wah amali jua umanga jo inarpani ilayani romuse ari paduahon maliaw bah anong dipindahan ninang na ilayani patulu hali molotong ro ahamay dok ko perjawon toyma lobi-lobi ne saksak sinatwari maleyan asadong baltupon na ima sisa-sisa iban na Tuhan Yesus daw balga pilihan ni ina na mabelui siyan aka natoropi mungkin angkanya tidak tapi kualitasnya mutunya jauh lebih tinggi dibandingkan dengan orang banyak.
kamu nakadamang dohot dainang. Tuluhali si Elia manukod di son boru-borui. Nunga krisis niya dialamis inasarpatod dohot ibana. Alay ahay dokon si Elia. Buat jodiau sa tahu aek asa minumau. Hape naking hola sa topik ngay nama. Sa puhul nay nama. Sauti nay nama miyak. Alay hirana tegado si Elia madok buat joyau jo sa tahu asa minumau. At sugari tu hita raido si rupani hola sahel nay nama mangan dungi roma nungat tamangido led jo to ba si panganommi inna rupan tu hita iho mahama magom ningono do. On na mau Allah konok ko sa tong ni jalo ho dang diboto ho na pinangido ni roha. Dungi dilean. Alay na pedua hodang sahab depe boru sarfaton mabuat aihi nungay tero permintaan kedua sian si Elia madok leho zodiau sa topik sian sagu-sagumi. Hapenak nu sa puhul na nama tong dipangido sa topik. Out sura naso uduk boru-boru Samariaon mangoloy hatan debata nunga burtangon naon si Elia. Alay alaw balga uduk ni rohana mangoloy hatan ni debata marhiti si Elia gabe di dioloy. Tantangan na patuluhon ima nakped ko borubori sa topik ngay na maina olo baima. Alay parzolo jo diau bahed dungi baima di ho opetonggo hirana egois minali berlebihan. Alay alabarani do ina sarfati mangulahon. Disiro mujizat i terjadi. Ala dukkod diulahon di banai suk-suk mapasu-pasu di bana. Mangan di bana doho anak nga, mangan nang si Elia, mangan doho pangisi ni Zabuna. Kan mujizat luar biasa. Yang mata kape pakorhon ni narela berbagion, rela berbagi berkat Tuhan dalam hidup kita. Songon dia mana rela berbagion, otik saya gudang sudah. Nak pesapuhul naking itu. Jadi songon barita ni guru na pida sa Jakarta tu samosir dong. Bagi pak mangganya inna, kholas ada do mangga. Lalu guru yang baru datang itu mengatakan nggak bisa dibagi karena mangganya hanya satu. Salah pak, mangga itu bisa kami bagi semua anak-anak satu kelas ini 30 orang. Bagaimana caranya berbagi? Dungi maloma dan himat dok sangot cok behami pak. Suderis nang pe otik-otik. Para persatuan injak rem waktu itu dicakung aka kondektur aka supir sada pasti karek nyon berang dapat dope sewa mereka semua berbagi bahasa rana sangi sakbi nak pesada sekarang. Ketaatan kita kepada Tuhan mengubah hidup yang suram menjadi senyum. Mengubah hidup dalam resesi menjadi punya obsesi. Mengubah orang yang dalam mempersiapkan kematian menjadi memasuki kehidupan. Mengubah krisis pangan menjadi hidup semua dengan makan. Alai dokor si Elia matubana unang ho mabiar. Ai itak dihudon dang olo suda miak diguri-guri dang olo marsi.
Di bahani taulahon na tahaporsyai. Jala tahaporsyai na taulahon. Maka kita akan dikuatkan Tuhan juga memberi dari kekurangan. So ini manang dihawak kamang ita selama perheo madihamuna. Jala so nang dia ka dongan namin siya pekalongan. Nang pe ganuk minggi rota mueta ala yang goronggo disakum leanotik. Tudung atas yan pekalongan non. Dalam pos rohaku sotung siya pinggron sudah mon mulak. Ala itong mamulak siyan siya jolo. Asa tong telu na sida marhite-hite-hita. Sebab ternyata kita memberi bukan dari kelebihan tapi dari kekurangan. Nak pegudang be sisari honota. Aletong malas rohani perpekalongan non mulaksian bagas joroni Tuhan. Selama manang dihamu nama buanda danak terdidi. Marhiti-hiti na terdidi tu bagasan harajau ni Tuhata. Dito naho turbukodo azari hamu anak kotai sian hame metonna ringgas berbagi mau memberi sehingga nanti kalau dia sudah dewasa sudah pejabat sudah punya pangkat mereka juga menjadi anak-anak Tuhan yang gemar untuk berbagi. Selama manang dihoy nang situ harus pita burus itu urus Orde peha hubigi hubereng inang obagak. Anggo salilingon mantik gohida. Jala sotung adong gijang roham. Ay mulo tolhas peho tu umur pensiunon holan ala basa-basa ni debatado. Jadi sidok mauliate mainangan non tuhara jaun ni tuhata. Alai hamuna sian pertanian. Dangarong benno situa muna. Alang paciun si jabat dohok baru turuson. Sa sahali si patau dok kodok somar situa patau halai. Asa luza. Unang mengkek si patah di baru aso di baru dah. Di bahini molo doh tau paberhatu inatau keciunan non ikon merjaji dohamu adong akan uka roha gabe situa molodang unang muruk-muruk kamu non ditongani huria asa sudehi ta masih urupan lahu marhubas ditonga-tongani huriata tuhata mama sumasu hita saluna nak pesonon gudang aulota las neroha alai tongma susuk las neroha dehita saduna.